bati, mga naka so cycling short baga, mga magayon ng pagilingon poon dyan sa Rizal Street. Nakaabot ako sa Sawangan kakasunod. Pag una, kanya ako sa Albatan, lampas naman ako sa DCGB. Kalawatan na kanya ako, nakamalis ako. Pagyari kanya ako, Sawangan na pala din eh. Nakalampas ako sa DCGB. Kanya ako, Chief Ramir, perang tugtog na, ay duwa pa sa kanya po. Sa Albatan, nakatulo na. Ahingan niya ako, Sawangan Park na palaan. Legazpi Boulevard na palaan. Maggayo sa Domingo daw. Sa Domingo daw. Ataban ko daw. Ay, siguro, iba bang yung tabi Chief Ramir pag Domingo ade? Iba bang kayo mga joggers pag Domingo ade? Ando na ko pag Domingo, mga joggers, mga maedad na. Pagkalampas ka itong sa mga sexy ho, ay nagara ako nagimatan, gara ako na napukawan ta. Ay nga ako, darakula na ini. Uy! Hello! Darakula na nga ako, ini mauli na ako. Salbatan na nga ako, Sawangan na pala. Hello, hello, hello! Hello, how do you do? Hi, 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 hi! Hello, hello, hello! How are you today? Anong pizza ngon yan, Chief Ramer? Ay Salbatana, pizza. Hulyo 1 yan, ade. Hulyo 1 na palan, Hulyo 1 na palan, mga tugang kanbulan na Hulyo. Galing mo na ngayon. Pati ngayon, pagtara mo kang pizza, sarala, malibungo na. Ang Hulyo 1, kanbulan na Hulyo. Hulyo 1 na po, 2024. Salbatana, iyon na palan, ade. Yun na palan ang pigsasabi. Adi. Sarong bulan na sana, iriskwelahan na naman. Makulog sukang ko balanjing o pangyari o sukamot ko nagkasara sa akan sukang ko kulambet. Nangalsa ako kasabay kang kukulamber kasuapon no makulog sukayan ko. Nagyari gara may saluso tama saluso gara may ano to gara may ano tong budgaan so may nakakon baga gara may nakatuong may nakatuong gayon anyway good morning, hello there mga lolo mga lola. Ang style ni Henry M ay masawa. Huwag pong gagayahin. Salbata na nga niya ako. Kuha na pala. Sawangan Park na. Chief Ramir, tanayan sa kuyang partner, Newsroom News Director Mar de la Cruz. Sa luwas, Mega Force Patrol sa paginginot ni Chief Reporter JB Nazalita. Good morning, Pilipinas! Kumusta po kamo kabol? Maray na aga ngaya positive vibes on the first day of July. Maray yanta positive vibes. Iyo migo. Totoo. Bata actually nagimata ko alas 4:15. 4:15 ako nagimata eh. Nata daw ito tagari. Kuminong ko sa sopa, pag muklat kan mata ko ay wow. Nakasapatuso na pati ako. Nakasapatuso na pati ako. Ano? Kasapat. Anong oras ka dyan nagpuuntabi? Mga alas 4:30 ka nagpunan eh. Nakasapatuso na pati ako. Pangyayari nga ako sa maabag. Maliwanag na pala. Good morning, Chief Reporter Jimmy Nasalita. Aramontan mga buhay namanong report. Hali dyan sa luwas. Mga buhay namanong bareta sa morning hirit. Chief James, good morning. Kevin. Yes, Pipi, maray na aga sa mga parantabay. Un assignment kita kaso hapon sa Barangay Balugo sa UAS. Dahil naisikan mga taga-simbahan sa Balugo kung saray na sanang parabulong dinara ang 5 mga jóvenes edadon 13, 14, 16 anyos anas lalaki kung saan dinara digdi sa simbahan sa Balugo, UAS
kana mga magurang an katuyuhan na isairaram sa exorcism ni Father asin bendisyonan para rumalayas an kun anong espiritong ruminalaog sa mga lawas kaini. Ay salbatana. Kaso hapon nakadalagan an DCGV nyo sa Balugo para ugidon an informasyon na ini. Pagabot niya to sa mayon unit kan uwas, sari-sari ng informasyon na nakalap niya to sa barangay unong sa pagbutuang ini nin insidente nin mga piga sa saniban sa barangay. Anas lalaki naglilipat-lipat nin tawong piglalaogan nin maraot na espiritu. Basado sa pag-ugid niya to, kan informasyon sa barangay, nanotaran niya to, duwang anggulo ang nagluluwa sa kunata ini posibleng nangyari. An istorya, kan Martes, an 5 mga mag-aramigo, aligado nagdakop nin tukang o palaka, pakadakop pa, linandag, pakalutua, ilinaog sa plastik, urugmahon da, urulukon, plastik silupinan linaugan, pig karawat-kawatan gayod, sigan urolok, kanasabing mga kahobinisan. Kasunod kini, iyon na ang mga nagsunod na eksena, mga makusugo na, ang sarong biktima dinara sa simbahan, 4 na persona nagpupurugol, bibarantiwasan na. Pangyari. O pati so kapot na rosary kan sa Roman, nagkapurutol. Dahil mandigdi na tauan ni nagkakanigong pag-asikaso nin padi. Dahil lang sa may nagkataon, may importante man na pigdumanan, kura paro ko si Father Ding Panisa. Okay. Kaya so mga kasakristan, mga gurang nayaon sa simbahan, pigturuwang-tuwangan, pigpangajian, an mga hobines. Medyo nagkurol pa manda ata BBP, lupay-pay so iba, kan pakapangaji mga man nagkukurusugo na naman. Gari sa mga nailing ko sa pelikula di. Ngunyan. Pagkatapos kayo ni, kinuruan akan mga magurang ta dadarahon na daa sa albularyo. O kung bako sa doktor. Sabi ko sa doktor, dahil man garuyan na madadara. Kan pag dumanya to BP, kaso hapon, dahil naisikan mga yaon sa simbahan, kung ano na estado kan mga ini. Pangyari, adi. Kung gusto mo nga sir, tukadun mo, yaon nga dyan sa may Mount Masaraga. Okay. Nyako abo. Pero ngayon, naglilipat-lipat ngayon. Nyako abo. Nenasan ako magbarita. May mga agihan ka ngayon dyan, sir, na medyo sa distansya mga harong. Ngayon dyan ngayon. Sabi ko, bo. Pangyari sa mauraro, adi. May duwa pa da sa mga biktima, anda ipa ititugot. Igwa pang cure yung nakalap kita, BP, sa barangay. Diba ad nasubrahan daan mga ini sa pagparakarawat nin Mobile Legend? Nyan. Okay. Dahil manigaranan, mga bagong tubo ngo niyan, nagmamarata nga pagpara si cellphone. Iyon ang God. Dahil maintindihan kung arin sa duwaan talagang dahilan, supalaka o Mobile Legend. Kaso hapon, dahil man ako direktang nagtukad sa bulod, going Mount Masaraga, tatakot man kita na makapangan sa mga biktima. Diyan ka, bigla kang ruminipot. Iba ang pigtatarabo mo, iba ang busis mo. Bata madyan ako taon-taon sa estasyon. Diyan ka, pag-abot mo rin sa DCJB kay, madamang kay Shirley? Baga pag-abot dyan kay Shirley, binararian. Pag-abot mo kay Shirley, good morning, Shirley. Tapos biglang pinasa mo sa salming pintuan. Pagkatapos IBP minatambar sa pertan, triningkan mo. Tapos sabi ka, sino ka? Pangyari, adi. Dahil may tindihan ko na nung klaseng espiritu. First time dahil ni nangyari sa barangay, Balugo. Balugo, Uwas, Albay. Mayon unit inikan. Arayo. Balugo, mayon unit ini. Sa ibaba kan Mount Masaraga. Mount Masaraga. Okay.
Di mo Jimmy na timingan si Father Ding? Ora si Father Ding Durante kan dinara ini. Sayang, gari ka. Dangan, Hindi ko may medyo- number po kay Father Ding Panesa. Taaram mo si Father. Kundi ako nasala, Jimmy, baka nagdadangog sa mga parantabay. Pwede nila akong koreksyonan. Kundi ako nasasala, dati, si Father Ding, sa ini ang exorcist kang diocese. Kudi si Father Ding, sabi ka itong mga taga-simbahan, medyo may mati-mati man. Kaya dahil hindi Oo. pwede. Ang sa choice, Mm. si Father Fred Naga. Si Father Fred, exorcist pa niya si Father Fred. Hindi ko aram. Hindi ko aram. O takang sige, verify ta ha, verify ta. Oo. Sen si Father Fred naka-assign mo niyan, kung nasabi sa imo. Sabi sa first district, First district ano ta? Gari Ang Bakakay. exorcist kaya sa diocese tang nagkapiraman sa duwa o saro, iyo man sa na yan eh. Duwaman sa naday Duwa? ni. O iyo, pigdi-designate iyan, nadanangog kan pag Holy Week, ta pigdi-designate iyan kan obispo. Oo. Iyo ano? Sige One, daw. si Attorney Peter Biga, Si exorcist man? bako, Yan. sarudo man sa caretaker niya, nagsabi man sa istorya na nakantos sa iya, nasusaro sa mga biktima, tuminog pa sa bintana, Salbatana. pakatug pa sa bintana, Oh. tinungawan kan so mga pagiriba, halo yung daw mugpa, lataw sa parang. Alat ko na alibaw nga alibaw nga imagine mo luminok so sabi garo first floor man sana. So mga harong So normal na harong na may bintana. Tapos pag dungaw mo na tad na daga na. Oh, bakilid. Luminok so duman kaloy makaabot sa daga. Kaloy dato. Di nag slow motion siya, nag-slow motion. Gilataw sa paros. Aluyin daw mugpa. Salbatan ng pangyayari. Kababalagan talaga. Okay. Ano yun mga estudyante? 16, 13, 16, 14. Kaya estudyante pa ini. 16, 13, 14, 16. Pero ang mga apat na aki, tama? 5. 5 aki. Aha. Makangalason man. Dapat good maimbestigaran ini. Kaya nga ni nanganganap Si nangangalap Father mo niyan Fred Naga. Halat do ka friend ko daan. Hindi ko. Hanapon ko baka makauron ta ha. Hanapon ko tabi James. Sabi ni Kuya Tony, yes, si Father Naga is an exorcist. Iyo talaga ta ka ito. Pig-interview ko Father Fred Naga. Okay. Thank you tabi Kuya Tony. Dahil masabutan nga ito nagbuburutuan bagay ni Tapura Birday ni may naisiyan kita sa coastal iyo man. Ano daw? Nangyari Jimmy, mga anong oras tabi kang aldaw? Dahil duwang kabtang ini, Duwang kabtang. Gari Martes ito nangyari sa pagdakop kito kang. Martes, nagdakop Miyerkules. kita lapang. Miyerkules, iyo na ito. Pagkatapos iyo na ito. Duwang beses ornadang Miyerkules, iyo nagpasilil. na. Oo, iba. Webes, iyo pa. Iyo pa. Taday man nagkakabarawe. Dahil titugot. Pangyayari sa bat ining balugo, may distansya bagay ni. Taod-taod, BBP. Sige daw. Yaon sa barangay, naghagad akong number nung kapitan na i-send ko sa mo, text mo so na mapaka-midbid ka. Sige daw. Tapos so kapitan, Oo. the chairman committee on peace and order. Sabi ko niya kung ngunyan, maduty kang bangge, muro maritison mo na kung ano na niya kuan. Nag-arabot kaya sa mga kapitan hali sa team building, pirirot pa kaswapon, turog pa nga ni si kapitan, Pangyayari sa kumandi, bigbukaw na. Iyo. Masupog man. Masupog man. Siyang kapitan kang balugo? Kapitan Francia Pante. Francia Pante. May number Magayon ako na apelyido digdi. niya pati. Francia Pante, Balugo. Sige, tapig record ko. Tapos may kagawad ako sa Chairman Committee on Peace and Order. Igwa akong number. Tas siya gari in charge man pagabot sa oro investigation ka ne. Yan, peace in order. Kagawad. Ayan. Okay.
Anong pangalan? Pagtapos na duman ako sa mga barangay official, barangay ito, Arayo, nag-coordinar nga ni kita sa barangay captain, sa barangay kagawad. Oo. Ngayon nga nito, turog si kapitan at bagong abot hali sa team building, nag-araga pagkatapos si kagawad, sarong kagawad, ito daing problema sa kagawad. Sabi kan ina, turog nga ko, dahil mo na pagpukawa, aday nga, official nga, pukawang ko nga, pinukaw. Iyo the best. Pagkapukawa, muraw-muraw pa nga ni, kulang nga ang kuhan ko, dahil nga ako digdikan panahon, nasa kuhan nga, coastal nga kami, nag-team building nga ni. Daw-daw nga, ma-duty ako, makikuro ko nga ako. So, ining kagawad na ini? So, kagawad? Ryan Ruda. Ryan Itinawag Roda. ko sa cellphone number. Taod-taod, Itinawag niya mo sa cellphone number. cellphone number. Papasadaan taod-taod duman sa may I-forward ko wasiwas sa ng imo. programa. Taday na ako mabalik naman. Tara yon. Kung gusto mo ngayon, sir, tukadun mo na ngayon dyan o sa bulod-bul o dyan sa bulod. Nya ko abo? siguro kung dayman logo da ikon mas nani. Dayman logo da siguro kaya kung baradilan o kung may dara ko kuan. Pero pinalagan ka. Dahil problema. Pero kung araw ka na mga aligado, mga aligadong sanib-sanib o ano kuan. Ninervyos ka man pala. Ay, siyempre. Pero makusugunan ko ang sa mahal na Diyos. Ulo ko sa mo si Premier. Bakan motor ko dahil na nagduduta sa Nagmotor ka, lataw ka na sa paraos. Maamot ako sa si JB. May motor na yan. Dahil na yan, nagduduta sa tinampuan, Royda. Okay. O sige, taon-taon ha. Biluhan tayo ni. Puro mo sa ko sa mga number ha. Okay? Sige, very good. Magpa-midbid ka muna. Dahil man nagasi ko niya simpre na kuan na tapos so katuyuhan mo tabaka. Yo. Okay. Okay. Pero si kapitan hindi ko man na kwanta dai ko nga nakistorya pero tinawag ko ya sa number kan. Kagawad. Oo, pati sa number ni kapitana. Okay. Kasi hindi na kairisi kay ni. Okay. Ngunyan, yun na mag-serving leksyon ito. Dahil man may establisher kung ito sa palaka o sa pagparagamit ng mga gadget. Ngunyan. Buda, kung ano talaga ito, di ba? Kung ano talaga ito. Tapos kung ano na estado ka ito, ngunyan. Yan. Okay. Mga makusugon data BBP, yun man apat na mga nagpupuro ko, libi barantiwasan na daan. Yo, pag-imagine ko gari sa mga pelikula ba ganun. Andi ko man Paglibantiwas Jimmy Kang uto ngayang aligado na possessed, di ba? Pagbibarantiwas nakakatarama sa cabinet, nakakabaraban sa lanob. Tapos ini kakaibabaga tuminog pa sa bintana. Pag luyin niyo mugpa. May posibilidad na kaso Domingo ko sa hapon sige ano na kung nakaabot na hindi kay father kay father. Dahil tawag ko sa imo sukuan so number ni attorney sarong attorney tayo ito naka-istorya sa ko na caretaker niya itong nagtugpa duman sa bintana. Aluyon nga yung minugpa. Pagyari naglataw sa daga. Makanerbiyoson. Okay. Maray man na day ka nagduman? Delikado man. Delikado. Nagbumotor, minagi ka naman sa Ligaw City Hall. Sito. Si Jimmy nga ano to? Natangita, lataw sa paraos. Okay. Sige. Diba ko, si Boy Mata, yung padarata duman, siya ang maguro investigar. Ja. May bago si Jasmine? Iba to si Jasmine. Okay. Si Jasmine, matisting man lamang niya. Tadyang ka, baka nagkabalyuhan ka mong boses. Lumataw lamang ang boses ni Ayan, ang lawas ni Jasmine ta. Okay. Yan ta, BBP, kababalaghan.
na totoo na nangyari, confirm yan, kandi si JB News, ali mismo sa barangay. Pangyari, adi. Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB on assignment. DCGB Flash Report. Konsiderado tabi itong flash report, mga tugang ni Jimmy, exclusive report ni Jimmy. Mga tugang, hali po dyan sa Uwasalbay. Ta siya man sa nagdumangkaan, ha? Siya man sa na mga tugang suduminuman. Oy mga listeners, baka tabi may number lamang kamo ni Father Naga or ni Father Ding Panesa. Sige, tamay ititext akong mga amigo. May ititext akong mga amigo. Igwa na ngayang solusyon sa West Philippines ipadara iyan. Nailing mo na mga kapilyuan na naman, indo na naman na. Igwa talagang pig-upod na mga unseen creatures. May mga unseen, may mga ngangalasan sa satuya tabi na palibot. Sisay po ang dating Public Schools Division Superintendent sa Legazpi Division. Ay, pasensya na po. Garo si Superintendent Morales. Pero lingaw ko na, tabi, pasensya na ha. Lingaw ko na. Spesyalidahan ni Superintendent Dispe. Di ko lang... Lingaw ko na po kung si Say, Happy birthday kay Alvin Bungat, July 2 ng BJMP Legazpi from Manay Merly Cáceres. Pangyayari sa maabang ito, istorya ni Jimmy. Tuloy-tuloy ang mga balita. Duwang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Pading Alan Mario. Pading Al, good morning, come in. Thank you so much, Pade. I-imagine ko si Pading Boy kung iyon mangyari adi. Gulutang sa paros, tapos sa gidila-dila. Tapos tumukaw si Boy duman sa ibabaw kang sahod kan mobil. Nakakaka duman sahod kan mobil. Oy, yan, nangyayari talaga yan. Yun may mga kon talaga pa day, may mga ngalasan talaga nangyari sa kinabanaday basta-basta day paliwanag ade. Ako nagulo naka-experience ya. Kaya tama man ito si Jim, paling Jim tayo na delikado. Anyway, sa informasyon pa rin, congratulations muna sa newly graduates na Prex Paris Renewal Experience Prex Batch 31 and Barangay Taysan, headed by Father Rex Paul Arjona. Congratulations sa mga naggraduar kasabanggi. Congratulations man pa rin sa mga winners kan karantahan o rugmahan. Matindi sa porma mo palang pande. Matindi sa porma mo. Agwan, masa na ito. Pag daing kwarta, araw kayo ito. Mga pormada. Kung daing mo pa man ito piglabahan, gamitin mo niyan, ta sayang man, Lones na. Mas matindi sa kataning mo. Ayo. Mas matindi sa partner mo. Ay, labi. Para paabot, nakatutok pa lang sa muso. Ang pabuka kan ngimot mo, nagabutobot sa aircon sa ngimot mo. Sabay kaming nag-atsing. Si Ate Sally palan, gari maedad ng... Ang anak ko nata, si Ate Sally palan, ang style niya, gari, pag-iling ko ka sa bangi, garo siya so medyo may edad na may edad na Angelica Panganiban. Iyo ka? Oo. Kung nakaputi-puti si Ate Sally, Angelica Panganiban pa lang. Iyo. Totoo. Kung nabig para sugo ni Congressman ko na magparalibot sa Bicol, nababalad, pwede Angelica Panganiban pa lang siya. Pwede. Oo. Ikaw ba kumataram? Taba ka magkulog ang bot mo. Oy, congratulations sa mga winners, Congratulations. Binibutado dyan sa LC7 Center, Sabado, organized by Ako Bicol Party List. Yung program director si Ate Sally. Saan Sally pang program director ka ito?
Oo. Oh, Master na ni Ate Sally. yes, oho. Siyempre, may bendisyon so Big Boss, si Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, si Raymond si Executive Director, Attorney Pido Garbin Jr. Oho. Ang mga nanggarana, ang matindi naman sa kids category, Oho. pili kan mga horado, si Crisel Shine Nacion, taga-Inamnan Grande, kada ginubatan, Yuso winner. Sa pwede pa kami category, na kuaman ang corona ni Jonelyn Mingorio Sarte, kada Pulangi. Si Jonelyn taga-Midyaman ini. Arin? Si Jonelyn Mingorio Sarte. Ah, talaga? Hindi, may panlaban pa lang kita sa kung may mga special event and media. Oo. Ini si Jonelyn Mingorio Sarte, matindi minakante. Ay, kunday ka mag-intra. Ah? Kunday ka mag-intra. Ako, May pumintra ka, may support ka na. problema siya. Ikaw sa kita? Sige, lead sa kita. Di, kaya ba ngayon, mga media ngayon may contest, karantahan? Oo. May problema siya, hindi ko nabintra ka. Sana na. Sisimplihan sa nakang, di ko na nasisilayan. Makakanta ito rin siya umandi. Oh, congratulations ha. Okay. Ako lang gini si Jonelyn. Pakulaw ang boses. The best. At saka sa adult category, naka-pamag kang corona si RJ Vasquez, kan Iraya Norte, Uwas Albay. Iyan. So, wala pa sinda sa semifinal sa August. Sa pagpipili naman kan magiging representative naman sa grand final sa September during Piña Francia Festival sa Naga City. Maglalaban ang mga mga probinsya kan Bicol sa tulong categories. And ining karantahan kada ka Bicol kada Sabado digdi sa DCGB partes na ina sa mga programa para matabangan ang mga matalentong Bicolano na mamidbidan sa kinaban. Actually, dakol ng mga nagsirikat haliligdi. Iyo baga. Ano baga si, ewan ko sa pagkaligdi sa Piñaranda, Matibayo na baga ini. Yes. Oo. Oh, iyo. Artista na. Iyo, dakol na. Artista na. So, sumabaying, sumaputi, di ba? Oo, artista na baga. Iyo. Nakabot na sa tawag ng tanghalan ito pati. Oo, tapos kuminante ito kan Independence Day, digdi sa Piña on the Park. Oo, At okay. hindi ko kinanta niya sa dakilang lahi, Makagirabo. Matindi. O, kaya sa Grand Finals, naman yung gibong garay sa Naga City dahil parte ini kan debosyon kan Bicol para kay mahal na ina, Our Lady of Piña Francia. Okay. Ang balian na informasyon, digdi giraray sa Luwas Alarmario. Thank you. Thank you, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Yan ha. Congratulations sa mga winners natin. Mga tugang sa finals na yan. Monthly finals ito dyan nga eh. Monthly finals ano. Kanako Bicol. Congratulations po. Mabuhay. Mga tugang, congratulations sa mga winners na. Sa ati sali palan, maray minakanta no. Sa totoo lang. Ganyan ko ako, si ati sali na luces, ay, maggayo nung palan minakanta. Garingan niya ako, aki, ang boss natin sali, gari aki na Regine Velasquez. Gari aki na Regine Velasquez, pinaghado palan siyang Regine Velasquez, Buda Angelica Panganiban. Maray ang mga talent na develop ki maray sa ati sali. Ano? Kundi kun congressman ko, sandi, baka po nagdadangog ka, di mo tabi pagpara sugoon si ati sali magpara ikot sa Bicol. Nababalad. Di po, minabalik sa... Sarawayan yan. Bueno, aramong tarawan mga headlines kan mga bareta. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Anong latest? Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan.
dating cabinet official, padrino sa illegal na scam farm, si kay Pagcor Chief Alejandro Tenco. Oh. Mantang hinagyat ka mga senador ang Pagcor Chief na pangaranan ng dating cabinet official na padrino sa scam farm. Aha. Ang sabi kan Pagcor Chief, sa tamang forum niya, ibubulgar kung sisay anasambit na persona. Basta dating cabinet official kan panahon ni Duterte administration. Aha. Saray na pagkaon, di pa siguro sa tao kang patakot kan lanin niya. Mantang bagong DepEd Secretary, dahil pa may anunsyo ni PBBM, inako na redepisilan siyang magpili ng bagong secretary kanahin siya. Dahil paano? Dahil pisilan man Dahil sa pa. PBBM, adi. Nasabi pag ako bago matapos ang Hunyo. Pero pigalan sa kasubanggi, dahil pa, kanang interview, ito sabi na nadidipisilan dahil sa maganap. Kung ano talagang kaipuhan kan DepEd, edukador o administrador. Oo. Iyon man ang ano. Oo. Okay. Mientras tanto, dating Congressman Arnie Teves, dahil makakadulag sa Timor-Leste, maski gumamit ng ibang pasaporte, sabi kan DOJ. Protestong kontra laylay na kable, isinulong sa Kamara de Representantes. Ultimo na sa nanay. Ultimo na sa nanay, batas. Makaulukon kita, adi. Papadasaan da. Ano? Gabat ang mga, mga kumpanya, Iyo. kuryente, telepono, asin iba pa. Ultimo na sa nagkari si panabugtang kibatasan. Mga madunungon man paano kita. Okay, AFP, mapauto din adjustment sa raw remission sa Ayungin Shoal. Pero dahil pigdetalye kung anong gigibuhon. Dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves, posibleng may uli sa Pilipinas, ngunyan na Hulyo, sabi kan DOJ. Mantang DOJ, may ideya na daw sa pagtataguan ni dating Bucor Chief Bantag, inagad na voluntaryo ng magsuko. Hi na. Aram na ganin da. Aram na pala, di ba operar? Di pa siguro ta, baka na kunyan. Dahil na mapadagop ni buhay, kaya di ko plano garong maray. Ay, sa bagay. Aluyo na naman yan, adi. Modern yung may madiskwidong mga tao. Aluyo na naman yan, adi. Oo. Si Pastor. Lalo na. Lalo na. Oo. Ano? Ang nagaling nilang magtago. Nahirapan man talaga sila. Naluma ang mga intelligence officer. Oo nga. Oo. Okay. Okay, PNP Chief Marbil, nagpatanid sa kontra sa mga pulis na nagtatrabaho bilang bodyguard sa mga pribadong individual. Bantang VP Sara, dahil dama kuhanin confidential funds para sa Office of the Vice President sa 2025. Yan. Dating mga parasira na nakapurot nin bultong shabu sa kadagatan kanilo Sur, tinawa nin tig 50,000 pesos. Mantang duwang parasira, lugadan, matapos na sumabog ang makina kan bangka na pingdulunadan, harani sa Baho de Masinloc. Yung ba nang gada di? Alright. Ay, mga misis. Preparar. Epektibo mo niya na aldaw. Sa lapi kada kilo, aumento sa LPG. Kung 11 kilos yan, 550. 550. Kayaan maluto sa plato sa mga karihan, manipis na naman. Patang slice kang kwan. Slice kang pritos buda ang tabo. Kan order. Okay, VP, ang mga ilan sa nga natod kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Orozat, Ligasto City. Basta radyo ay PYC niya. Ang 24/7 konektado buong mas kinaigload. From News Base, ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pangyayari sa Maabaka. Good morning. Tabi, didang kagadaw nun si Roro Madrid ipadara sa West Philippine Sea. Aso sa pelikula niya. BP Henry, tabangi kami na makahuron ang DOH kung itatao paninda asuheya mis sa UST. Tahaluyo na kami nag-aalat. Iro-iro man tabi kamo DOH. Salamat Mr. Maceda. Yan ang pigasabi ta. Pag mga araw ka na mga benepisyo, dapat mas maray paluguday na sa nagtruga kamukaan. Diba? Ini kayang heyang ini. So kwan baga, so sa endang benepisyo sa during COVID. Ini kaya baga, kan pundo ka ini from DBM ini, didara sa DOH. So di malangon yan, ano na? May problema na naman kita kaiyan.
Aluyuno na ini. Ha? Aluyuno na. Dahil malamang na ayos kang kang na maghuro ng Department of Health, buda ang Department of Budget and Management. Di ba? Oh. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Maray na aga, amigo. Ikanan tunay. Oras natin, 10 minutes bago mag alas 6. Paningit sa Morning Hirit. Dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit, aram daw nindo, mga tugang na ang black box nin eroplano. Ha? Ang black box da tabi nin eroplano na naka-record ang gabos na mga conversation kan piloto as in kan tower control. Inapod na black box, alagad, bako man databi kan black ang color. Kundi mga tugang color orange. Flight data recorders o pig-apod na FDRs and cockpit voice recorders are used to investigate the case of an aviation accident. Yan po na yan na flight data recorder na yan. Kasarabay mga tugang ang boses kan piloto, kung siya nag-uroron dyan sa loob kang eroplano, o kung ano man ang mga voice over dyan isang kauron na inarapudan. Iyan tabi na ka-record, iyan sa pig-apod na black box. Mga tugang halimbawa, in kaso kung nagbalin plane crash, o ano man na bagay, iyan da tabi mga tugang inapod na black box. Alagad, bako man black ang kolor, kundi orange tabi. Iyan da tabi nagiging bright orange o kaya orange para po madaling mahanap in kaso kung ini mga tugang masulo o ano man na direksyon na paduman. Ang orange na iyan na kolor tabi reflectorize yan. Kaya pwedeng mahiling magin sa pagkabanggit unless na ini nakalubong. An airplane's speed in altitude, no? So speed niya, buda sulangkaw mga tugang kang eroplano, naka-record po andyan mga tugang sa black box, kasarabay an conversation sa cockpit kang eroplano. Iyan po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paano man kaya iyo baga ano? Reling muna na orange pala, nangapod black box. Budain nga ni mga tugang, bako man ang box ang itsura. Iba-ibang klase, igwa kigari oblong, igwa kigari square. Diba? Ayun na, yung tabi, black box. Yan. Kariman sa nabaga tabi, Chief Ramir, so hotdog. Kariman sa na corned beef. Demang ki-corn, may beef. Yan pa mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Paningit sa Morning Hirit. Yes, yo! Mga dagdag na kaaraman sa pagkaaga, di po mga tugang sa satuya na programa. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua May Bino. Hi Josh, good morning. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. So nagdag niya tong Bareta
matapos na magbalo na magpabakal ng illegal na droga Oo. sarong lalaki an inarestar sa kinasar na bypass operation kan mga operatiba kan Daraga Municipal Police Station sa panginot ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. kanakaaging banggi sa Purok 2 Barangay Kimantong, Daraga, Albay. Sa pakipagkoordinar sa PIDEA Regional Office 5, ginibo ang nasabi ng operasyon alas 6:40 ang banggi kan Sabado kung saan na kumpiskar hali sa posisyon kan arestadong suspect ang tulong pidasong heat sealed transparent plastic sachet, naglalaog pinagtutubod ang shabu, asin nagkakantidad poco mas o menos 73,000 pesos. Ang suspect iyo si alias Dandan, sarong street level individual asin haloy na pala na pinagmamanmanan kan mga kapulisan, 39 anyos ini, asin residente kan barangay Piñaranda, Legazpi City. Matapos ining maarestar sa kunyan, as kustodiya na ini kan Daraga Police asin maghampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayun. Oho. Yes, Bibi, dagdag na istorya, Joshua Bina, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali sa luwas. Diyan mga tugang sa mga pangyayaring iyan. Mientras tanto, surunudan pala din ni Chief Ramirano, JB, puro JB adi. Anong middle initial ni Kwandao? Ni ano yan, ni Jomar, ano? Anong middle initial? Puro mga JB, Josh Babino, Jomar Bien, Jasmine Baloloy, JB. Si Joshua, JJB, di ba? Joshua, ay JMB pala si Joshua. Joshua Maybino. Si Jomar, ano may delinim daw ni Jomar? Jasmine May Baluloy. Oh. JMB? Ano may middle initial ni Jomar Tabe? Jing, magpara-orin ka, Jing. Hello, Jomar. Come in. Salamat, Pipi Henry. Middle initial Kunso mo? tunay. Kunso daing intriga. Oh. Si ang middle name ko. Si? Ah, Anong si mo? Caldino. Caldino. Iyan ang tunay. Caldino. Pero pwede man na MGMB man. Kasi Mrs. M. Ayun man ang pala eh. Ayun man ang gadpalan. Puro GMB man gararay. Gabos Iyong kaming manang- tulo. Iyong mananggad. Dakulong bala ka mong GMB digdi. Si Jenny. Iya, tapon si Mrs. M. Si Mrs. Salbatana. Puro pati ka mo mataga First District. Ano pa? Oh, si... Ano yan? Plano, Ning... maano nga ni kami, mapetisyon kami kay Ma'am Brenda na ibalyo na sa First Oh. District and DCGB. Jamro Vilacruz. Sabi ni Dr. Alan, Jenry Baseda, ang lalaking palaging inuumaga. Okay. Uy, Salamat, sen VP Henry, Ano sa- kung si Father Ding na-assign dyan sa First District? Si, Father Ding? Ay, na, Daay ko aram. Send tabi, Jing. Ara, sige. I-chat ko, ka-chat ko na sa kuyang amigo, si Father Paul. Okay. Tapos cellphone number ni Father Naga, pinadara ko sa messenger mo sa duwang number. Ay, very good ka talaga. Sa bago pa. Tabiluhan ta ha. Ka-chat ko si Father Paul Ocfemia. Okay. Sige, go. Yeah. BP Henry, sa dagdag na bareta, natapos na kan malilipot PNP ang pinagkukondusir na capability building seminar workshop para sa mga barangay tanods asin sa mga barangay peacekeeping action team o BPAT para sa enhanced Tibay Armies Project
sa 18 mga barangay kan Barawan kan Malilipot. Ini ang kinumpirma sa DCGB News ni Police Captain Melanie D. Guzman, ang Chief of Police kan Malilipot, sa pagsabi na sa nakalis na bulan pinagkonsentrar ninda sa arog kaining aktibidad at angani na makaukod ining mga barangay tanod, barangay officials and BPAT members. Kaya mga dapat nagibuhon, madagdagan in sa indang skills, basic knowledge sa tibay arnis exercise, pati tangan ini magamit ninda sa pagkontra sa mga krimen, as in pagpamantilirkan pasi orden sa indang mga lugar. Pahayag ng kaugmahan ang Chief of Police kan Malilipot sa pagsabi na ang mga naipaseminar ninda iyo ang nagpailing mantulos kan sa indang mga naukudan sa paagikan dahil na pagparadalagan sa pulis kan mga simpleng mga krimen na nangyayari sa indang mga lugar kundi ang mga barangay officials mismo kasi yung barangay peacekeeping action team iyo ang nakaka-aksyonanin tama na bako nangarog kan mga panahon nakadiit apod sa pulis maski dahil pa mang kaipuan na asistensya kan mga pulis. Okay. Yan ang report. Jomar Bien, CCTV. Thank you, Jomar, sa report. Good morning kay Father Fulok Pemia at saka kay Ate Sally. The best. Happy Saturday! Ay, happy Saturday. Bakit happy Saturday ito? Alright, doon tayo kay Jasmine Baloloy. Yung mga tulong sunod, JB, Joshua Bino, Jomar Bin, Jasmine Baloloy. Yari sa mga baga. Kataon talaga. Alright. Glenn Barcelon. GB. Jasmine, baby, good morning. Yes, good morning, VP. Asin sa yung mga paraantabay. Kumusta ka? Okay lang po. Oh, sa Sabado naman, ha? Sa Sabado naman. Ay, Gari, sa Sabado, ako man masupog, gari makasupugon man. Primero sa naika. Re. tatandaan ko po. Ganapasala naman sa karaw ko ngunya na aga. Ganapasala naman sa karaw ko na naman. Gari, tuda ko alas 4 pa sa nasa DCGB ka na. Okay, sige, go. Yes, para sa dagdag niya itong mga impormasyon, tanganing mabawasan ang epekto kan kakulangan sa tubig, asin pagkaon, lalo na sa mga maluluyang komunidad, sa panahon ng emerhensya asin kalamidad, padagos ang esfuerzos kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 5 na matapos asin maipautob ang proyekto nga Project Lawa at Binhi kung sain sa target ninda nga 15 munisipalidad matrayumpong natapos kan DSWD ang pagpapautob sa 12 munisipalidad sa Bicol Region. Katakod ka ini nga 12 munisipalidad na konsiderado ninda nga partner beneficiaries. May kabilugan ini nga 3,642 kumpuesto kana Karamoan, Gigmoto, Viga Asin, Bagamanok sa Catanduanes, Magallanes, Pilar, Kasiguran, Donsol, Castilla sa Sorsogon, kaiba man ang Balud, Castilla. Batuan, Castilla, Sorsogon. Opo. Kaiba man ang Balud, Batuan asin na Batuan, Masbate. Opo. Batuan, Masbate. Batuan, digdi sa Masbate. Ang mga lugar na ini VP, matrayumpong natapos asin na kumpleto ang tulong lakdang para sa pagpa-implementar kana naunang bitan ng proyekto kung sa enot digdi ini nga tulong aldaw na sesyon sa pag-aadal sa paagi kan cash for training. Panduwa digdi VP, ining 15 aldaw na cash for work program na nagsusuporta sa sapat na tubig asin seguridad sa pagkaon. Panhuri ini nga 2 aldaw
na cash for training para sa pagpaplano sa pagmantener ka na unang bita na nga proyekto asin igwang turnover ceremony para makumpleto ang 20 dias na pagpapatupad ka na unang bita na nga programa. Sa mga natadang tulong munisipalidad VP presenteng pinag-iinguwa pa kan DSWD na matapos kaini ang tulong lakdang na kinakaipuhan para makasabay na asin matapos sa enot na simana kan Hulyo. Yan po ang mga dagdag na impormasyon. Jasmine Baloloy, DCGB. Thank you, Jasmine Baloloy sa report. Yan tabi, mga tugang at mga bareta. Yung mga greetings natin. Sus, kung alas 6 na pati, madali lang. Idalian ko dyan tamasupog man sa tuya ng mga listeners na nagpaabot kan sa indang greetings. Baka may mga birthday greetings. Ngunyan tabing aga. Good morning, sabi ni King Reginaldo. Blessed Monday morning. Stay safe everyone listening from Bangkirohan. Ma'am Grace Bonaobra, good morning. Nits Aicardo. Emily Ludana sa Bagong Bayan, Daraga Albay, Miletred, Homer Lola. Good morning everyone. Rosemary Abion. Pabati po, happy 18th birthday kay G. Liamado dyan sa Gabawan. Happy birthday po. Chapuring Almilia, good morning. No Black Panther iCarb, listening from Imos, Cavite. Good morning, Databi dyan sa Bakakay, Albay. Arturo Impuesto, good morning. At saka, good morning, Tabi, kay sabi ni Benji Dapugi. Pa-shoutout kay Manay Agnes Mape, Ma'am Amada Esplana, Melanie Agarin, Cora Deyalubit, Rachel Capili, Asejo, Tess Ariola, and all listeners of DCGB. Thank you. Also sa TikTokers, Databi na si Leonito Gabriel and BFF Vilma Marquez. Yan. Alright. Paano ko nung ma-scan so previous message? So then, natauban. Okay. And at your Test de la Torre Marchan, maray na aga po. Bueno, baka mayroon pa dalang jingata. Bareta na kita. Good morning dito po sa okay na to. So naghahapot pala ng kasubago konsisay ang SDS sa salidahan po ni Superintendent Dispe. Ang pangaran po sabi ni Kuya Tony si SDS Cristito Morcilla. So pinalitan iyan ni Superintendent Dispe. Cristito Morcilla. All right. Sige, meron pa ba? Baka may nangawang kita. Good morning, Tabi. Happy birthday, happy okay na to. Happy birthday kay Alvin Bungat. Sa July po po. BJ Impiligaspi from MMC. Kay Merly Cáceres. Okay. Sabi ni Primong Cham, susarong karatan nalingawan ang karahayan. Maray naga. Iyo manangga. Iyo pa di. Totoo tabi Primo. Gumibo ka ki grabing karahayan, saro sa nang sumalto ka, yun na, raot ka na. Raot ka na. Ito yan ang realidad sa buhay ng tao. Mabalik na, susunod na ang mga balita. Makalipas lang, mga tugang kaining magkaperang mga patalastas sa GB News Express. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras, mga tugang sa DCGB. Always number one. Always at your service. Alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, implementasyon o estratehiya sa implementasyon kang revised smoke-free ordinance sa siyudad ni Legazpi tinukar sa pagtripon kang Interagency Smoke-Free Committee. Kaso ng pertosis sa Kabikulan, suminakat sa 28 sigon sa Department of Health Bicol. Sa lado nasyonal, dating cabinet official, padrino sa illegal na scam farm, sigon kay Pagcor Chief Alejandro Tenco. Bagong DepEd Secretary, dahil pa may anunsyo ni PBBM, inako na didipisilan siyang magpili ng bagong secretary kan ahensya propwestong kontra laylay na kable isinulong sa Kamara de Representantes. Sa ibang nasyon, Prime Minister Gustavo Adrian Zen nagpasalamat as nagpahayag ng kaugmahan sa nadainin nagadan sa magnitude 7.2 na linog na tuminama sa Peru. Business News, Department of Agriculture nakatalaan na aprobaran ang importasyon ng 200,000 metriko tonelada ng asukar. Health News, World Health Organization sa Giraray na nagpatanid sa piligdong darakan sobrang katabaan. Aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Nagtiripon po ang Interagency Smoke-Free Committee sa Legazpi City kanuminaging aldaw para planuhon ang mga estratehiya sa pag-implementar kang revised smoke-free ordinance. Sa pagtripon, sinabi ni outgoing Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Heliego na pag-ulayan ang makusog na political will para sa implementasyon kan sinabi ng ordinansa kasabay kan mas accessible na smoking cessation program asin pakusugon ang information campaign lalo na sa mga kahobinesan. Nagpahayag man si Committee on Health Chair Councilor Sancian Imperial in suporta para masustinuran ang implementasyon kang ordinansa kasabay kang provision in logistics asin asistensya para sa deployment kan enforcement team na mangingenot sa pagdakop kan mga violators asin ang mahigpit na pag-imponer kan penalidad. Ang revised smoke-free ordinance bako lang nakasentro sa mga nagsisigarilyo. Kundi kasabay ang mga nagagamit ng vape sa bako designadong smoking area. Suminakat mga tugang sa 92 katawo o suminakat sa 98 katawo ang kaso kanubuping cough o pertussis sa rehiyon Bicol.
Sa pinakaultimong datos na ilinuwas kan Department of Health Center for Development, iguanin 39 na narehistro ang Albay, 29 sa Kamsur, 25 sa Sorsogon, 13 sa Masbate asin 2 sa Camarines Norte, mantang daiman na narehistro kanasabing helang sa probinsya kan Catanduanes. Kadaklan sa mga kaso, may edad na sarong bulan sa 75 anyos. Mientras tanto, 2 pasyente sa Camarines Sur asin Masbate ang binawian in buhay dahil sa helang na pertussis. Ang pertussis sa whooping cough sarong nakakaulakit na helang lalo na sa mga umboy. Kalakod kay ni, pikabisuhan kan DOH Bicol ang publiko na tulos na magpakonsulta sa pinakaraning health center kapag may sintomas kan pertussis, arog kan sipon, abo asin kalintura kapag naglalaan pag-abo sa laog nin saro sagkod 2 semana. Kung magayon ang aura nin sarong eskwelahan, mas mamumutibar ang mga aki na mag-adal asin maglaog sa eskwelahan. Inan sinabi ni kan principal kan Ibalon Central School na si Mrs. Melissa Carretero sa programang Kaya kan DCGV. Ipinaliwanag ni Carretero na resulta ini kang ginibunindang tamang koordinasyon asin pagplano kasarabay ang mga magurang para tokdo mga estudyante lalo na aktibong partisipasyon kang YESO officers. Ang Ibalon Central School tinawan nin recognition kan Office of the City Environment and Natural Resources Office o OCNR manungod sa implementasyon kan Ecological Solid Waste Management Program kung sa inako akaini ang titulo bilang 5th Best School asin pinagmidbid man sinda bilang Best Implementor kan Happy School Project kan Department of Education Legazpi City Division. Ang eskwelahan naging matayumpo sa siring recognition dahil sa tabang kan malalain na sektor asin stakeholders sa luwas kan eskwelahan. Pinasalamatan man ni Carretero ang Barangay Council kang Orosite, kooperasyon kan mga magurang asin mga paratokdo sa voluntaryong serbisyo na ipinagtataw sa indang programa manungod sa pag-ataman kan kapalibutan. Tinawanin doon ni Carretero na dakula man ang nagiging tabang kan panagos ng pagiromdom sa sobra sa 2,200 na mga kaakian asin 61 mga paratokdo sa Ibalon Central School. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nasa linya, mga tugang ang dagdag na report kasabay si Jimmy Nasalita. Talagang nagpuna sa paglilibot sa mga rural barangay asin coastal barangay si Mr. John Trinidad, aspiranteng paralkalde sa UWAS, dating Chief of Staff ni Congressman Nograles kan Rizal. Sa ngunyan, yao na digdi maserbi sa mga kababayan niya pasado sa pagpasyar niya sa mga hararayong barangay arog kan San Antonio, Barangay Kadawag asin iba pa na mga barangay digdi sa hararayo na mga lugar sa UWAS. Digdi niya na diskobre ando ang problema kan mga taga-UWAS na nasa barangay. Ang mga problemang ini iyo an halangkaw an rate jobless problem, gulpi ang graduado, alagad dainin oportunidad sa trabaho. Ikadua, an inflation ka na problema kan gobyerno nasyonal, doble ang impact kaini sa mga barangay. Ini sa rason na pag-abot sa mga bulod ang dating presyo kan mga produkto, ang mataas ng dati na presyo sa sentro, pag-abot sa kabubulda ng mga barangay, mas mataas pa ang presyo ta natural ipapatong ang transportation cost plus upatong nadidilinsiyahon man kan na nagninegosyo kung kaya pagtios talaga kagabatan sa nabuhay ana mamatian kan mga nasa barangay. Oras na marealisaran sa iyang pangiturugan na maging alkalde, tulo ang aspeto niyang tatauanin atensyon ang pagpauswag kan ekonomiya kan UWAS, pagtaong solusyon sa job problem asin pagtaong atensyon sa mga pangangaipo kan mga parauman na sige na ang diit no niyan kay puan sindang tabangan motibaron dahil ang tasindaan nagpo-producer nin supply nin pagkaon. Si John Trinidad nagdeklarar na maalkalde sa Banwaan kan UWAS Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, kasabay man si Al Armario. I-encourage ngunyan kanako Bicol Party List ang mga barangay na magtarabang para sa pagdiklag kan mga line kanal sa saindang lugar mientras sa day pa masyado minabagsakan na makukusog na oran. Yan ang mensahe ni akong Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. sa entrevista kan BCGB kan Sabado. Eksperyensya kan sarong aldaw na date sa ng oras na oran. Baha na naman tulos ang ibang parte kan Legazpi City, lalo na ang Imperial Court Subdivision arani sa may DCGB. Eksperyensya man ini sa ibang lugar dahil kan bararadong kanal. Pigi encourage ni Garbin ang mga barangay kasabay na ang mga benepisyaryo kan tupad na ariglaron ang mga line kanal. Bako sana pag-awan kundi sabayanan ni Asadol Pico Pala para madiklag ang mga line kanal. Alarmario, DCGB. Daraga, first runner-up sa Aliwan Fiesta 2024. Joshua Bino sa report. Paski pa medyo kinapos para makuha ang premyo, alagad dakulang onra man ginaray ang dinarakan Tagsawa Historic Kultura Dance Troupe matapos ang pagrepresentar kay ni sa Daraga Albay sa Aliwan Street Dance Competition 2024 sa Pasay City kanakaaging Hunyo 29. Makulor asin maugmang presentasyon kan Tagsawa Festival ang ipinahiling kanasabing grupo sa pagbaylikan mga ini. 14 grupo hali sa man iba-ibang lugar sa nasyon ang naglalaban-laban sa Aliwan Fiesta Street Dance asin nagtapos ang Daraga bilang runner-up matapos makuha ang ika-6 na pwesto sa nasabing kompetisyon. Enot ining pagkakataon sa Daraga na magpartisipar sa nasabing dakulang kompetisyon asin tiglalaoman na magduro-diretso pa ini sa mga masunod na taon. Ang Aliwan Fiesta iyo ang selebrasyon kung sa impig titipon man ang manlain-lain na mga festival sa bilog na nasyon asin nagpapatiribayan. Dagdag na barata, Joshua Bino, CCTV. Dagdag mga tugang na mga darakulang bareta sa lado lokal, youth leaders sa Banwaan kan Malinaw, pinasabot kan importansya kan kooperasyon para labanan ng iligal na droga. Report kay Jomar Bien. Nasabutan ng GAD kan mga kabataan o youth leaders digdi sa Banwaan kan Malinaw ang importansya kan kooperasyon asin pagpapakusog din aksyon tangani na malabanan ng illegal na droga asin magkaigwa kan world free of drug abuse. Ini ang pagtubod ni Police Major Nathaniel Jacob, ang officer in charge si Police kan Banwaan kan Malinaw matapos na magkondusir sinda nin drug awareness symposium para sa mga SK leaders. May koneksyon ini sa pagselebrar kang International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kanakalis na simana. Ang naunang bita na aktibidad inatindiran kan mga SK chairman and SK members kan gabos na mga barangay digdi sa Banwaan kan Malinaw kunsain dakul na mga resource speaker ang nagpahayag kan may koneksyon sa mga illegal na droga kaya riba sa mga tema na pinag-presentar sa naunang bita na pagtiripon iyo itong mga importansya o tema may koneksyon sa substance abuse and mental health ang papel kan mga sangguniang kabataan asin miyembro kan badak sa laban kontra sa illegal na droga sa mga barangay ang mararout na epekto kan illegal drug sa komunidad
maging ang sitwasyon kan munisipalidad kan malinaw may koneksyon sa illegal na droga, iyon ipinaliwanag man. Apuera ka nagkaigosin daning bisita hali mismo sa DOH Malinaw Treatment and Rehabilitation Center na pinagdiskutir ang manangod sa mga estratehiya para mapreventaran ang drug abuse asin na nagtao maning tip sa manangod digdi. Apuera kaan na nagkaigwaman si daning bisita na sarong dating drug addict na nakarecover na duman sa Marinao Treatment and Rehabilitation Center na nagtao man kansay ang mga testimonya kan mga inagihan niyang kadipisilan, kadikluman sa buhay habang siya nasa impluensya pa kang paggagamit kan droga. Yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Mga tugang magbabalik kan iba pang mga bareta makalipas lang kan mga patalastan. GB Alas 6:24 na po. GB News Express GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, ligtas sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Kasing programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Sabi natin habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express GB News Express. Mga tugang padagos kitangunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Sarong dating cabinet official ang nasa likod asin nagpadrino para sa operasyonin asin masiguro ang lisensya kang illegal na scam farm sa nasyon.
Inay binulgar ni Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR Chairman Alejandro Tenco na dating opisyal kan gobyerno ang nasa likod kan pamamayagpag kan scam farm sa nasyon. Sigon kay Tenco, pipa-investigar rin daan sa rong padrino na nasa likod kan makadudang scam farm licenses asin kung anong pwesto ka ini asin kasabwat sa paglakop kang illegal asin krimen sa scam farm kaibahan sa masaindang o gidon kung paano nagkaigwan ni lisensya ang 298 na scam farm na nagkapasar bantang bako karapat dapat asin makaduda ang mga background kan mga ini. Sigon kay Tenco, papangaran niya ang dating opisyal kan gabineting ini sa tamang lugar. Inagyat kan mga senador si Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman asin CEO Alejandro Tenco na pangaranan ang dating opisyalin gobyerno na nag-asikaso sa gaming license sa nagkapanang illegal na scam farm na sinakyada sa Bamban Tarlac asin Porac, Pampanga kanakaaging alaw. Sigon kay Senate President Francis Escudero na kundai papangaranan ni Tenco ang nasabing opisyal sinda Senador Risa Hontiveros asin Senador Sherwin Gatchalian ang mangingenot na maugid sa nasabing ex-cabinet official kanakaaging administrasyon. Siriman kaini ang pangapunan ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Sinabi niya na para maging patas ang gabos na dating cabinet members, dapat ibulgar kan PAGCOR ang pagkatawo kan nasabing persona para madipinsanan sa diri. Inot nang sinabi ni PAGCOR Chief Alejandro Tenco na ibubulgar niya sa tamang forum ang pangaran kan mga dating cabinet o kan dating cabinet member na yun naglabi sa illegal na scam farm siring man ang dahilan kan pagdakol kan mga illegal asin criminal offshore gaming operation sa nasyon. Sinabi ni Senador Joel Villanueva na taano takaipuhan na i-blind item ni Tenco ang nasabing ex-official kaya mas maray na ipublikar niya na ini. Sinabi pa kan senador na sa revelasyon na ini ni PAGCOR Chief Tenco dakulang ebidensya ang iani para permanenteng iban o ipagbawal ang pugo sa nasyon. Sigon kay Villanueva, nanalaog na bako sana sa mga negosyante at sin gaming industries kundi pati ang gobyerno. Tigasabing may mga lokal maging high-ranking officials sa nagiserbing protector kan mga ini. Tiniwanin doon kan senador na bilang mga public servants ang trabaho ninda bako na protegiran ng illegal na aktibidad kundi gibuhon ang prioridad ang interes kan kamugtakan kan mga namamanuaan. Pinaglalauman daw na pag-abot kang La Nina, pipa siguro ni party list Representative Wilbert Lee ang stock na bagas sa nasyon nin 15 sagkod 30 dias. Sigon sa kongresista, maghadit ang rice inventor na madurar sa rin nagkaperang aldaw base sa kalkulasyon kang National Food Authority o NFA. Ang 15 sagkod 30 aldaw na rice buffer stock kapareho nin 3,000 o 350,000 metriko tonelada nin bagas. Sigon sa NFA, nakabakal ininin maabot sa 3.37 milyon na sako din paroy sagkod kan Hunyo 13. Nakatumbas nin 168,262 metriko tonelada. Maski rin rekonosido ang mga pigigibo kan NFA, pigosulong ni Lee ang pagkrean nin ley para mabakal ini sa langkaw na presyo nin paroy gikan sa lokal na parauma asin ipabakal nin hababang presyo sa mga konsumidores. Sa propestong ini, ipapasar bilang ley ang dagdag na upatong na 5 pesos sagkod 10 pesos sa prevailing farm gate price per kilo. Nin paroy na babakalon kan gobyerno sa mga lokal na parauma sa masalangkaw na dilihensya. Mapupursigir man ang mga ini na langkawan ang produksyon na nagpapababa man sa presyo nin bagas sa sinibapang barakalon. Dagdag panili, sinabi niyang kapag nag-invest sa agrikultura sa pagproteher kan kabuhayan kan mga parauma, malangkawan sa endang ani asin dilihensya kung kaya dain na kita malaog sa imported, magiging sufisyente asin barato ang pagkaon. Mga tugang, aminado si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nadidifisilan siyang magpili nin bagong secretary kan Department of Education o DepEd. Magiginomduman na sinabi kan Presidente
na i-anunsyo niya ang masalida kay Vice President Sara Duterte Carpio bilang secretary kan DepEd bago matapos ang talikod na semana. Pero sa ambush interview, sinabi kan presidente na kaipuan pa niyang halamang oras para pag-isipan ini. Sinabi ni PBBM na bako palan madali ang pagdesisyon sa isyong ini dahil komplikado ang nasabing trabaho. Asin dapat nahilingon kung ano talaga ang kaipuhan kan DepEd. Piga salang-alang man kang presidente ang pangapuda na dapat DepEd secretary, sarong edukador o kaya sarong administrador o historical professor. Dagdag pa ni Marcos na wala siyang shortlist kan mga pangaran na masalida, pero may mga rekomendasyon siyang na-receive para magiging masunod na secretary kan DepEd. Dai makakadulag paluwas din Timor-Leste si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Maski gumamit pa ini ng ibang pasaporte dahil nakatimbre na ini sa gabos na border authorities sa nasabing nasyon. Inan siniguro ni Department of Justice Assistant Secretary Assistant Spokesman Miko Clavano sa sarong weekend forum matapos na aprubaran kan Court of Appeals kan Timor-Leste ang kahagadan kan gobyerno para sa extradition o pagpapauli sa nasyon kay Teves dahil sa mga kinakaatubang na kaso sa Pilipinas. Sinabi ni Clavano na maski maibang pasaporte si Teves dahil pwedeng makahali ini ng Timor-Leste dahil na alerto na ini sa pantalan, aeropuerto asin mga terminal kanasabing nasyon. Kansilado na ang Philippine passport ni Teves kaya malinaw na undocumented alien na ini kaya dapat sanang magpauli na ini para hampangon ang kaso sa Pilipinas. Sinabi ni Clavano na pigutukan man ngunyan kan DOJ kung si Isay ang mga nagtago kay Teves sa Timor-Leste dahil maninimbag man ang mga inisale asin makasuhan in obstruction of justice sa pagpapadagos kan sa wanted na tao. Sarong propestong lakdang ang isinumiter mga tugang sa Kamara de Representantes para masolusyonan ang nagkakalay-kalay na mga kable sa poste. Ang House Bill 10459 pinarinuhan ni Manila Representative Ronaldo Valeriano asin Joel Chua nagmamando sa Public Utility Company na pagkarayon ang cable kan sa indang customer asin halion ang bako aktibong linya. Sinabi kan kongresista na sa irarom kang propesto maninimbag ang mga opisyal kan gobyerno na magpapabaya asin dai magkondukta nin periodic inspection para sa tulos na magpakaray ka na kalaylay na kable. Sinabi man kang kongresista na sa propestong lakdang ang resolusyon ay napurbaran kan Metro Manila Council para masolusyonan ang mga nakalaylay na kable sa National Capital Region. Sirarom kambil ang mga kumpanya na magpalyar na pakarayon ang sa indang nakalaylay na kable asin magpalyar na tanggalon ang mga bako aktibong kable papatawanin 100,000 pesos na multa kada aldaw na dae ang bayolasyon. Ang kumpanya dae magamit ng ligtas asin nalangkaw na kalidad din kable papatawanin 300,000 na multa. Ang mga lokal na gobyerno pwede man magsumiter o magkansilanin permit kan Public Utility Company na magsuhay sa regulasyon. Ang opisyal asin empleyado kan gobyerno na daay makondukta din periodic inspection mahampang sa kaso administratibo. Bareta sa luwas kan Pilipinas. Makalipas lang po kay ni alas 6:37 na po nin aga. GB News Express. GB News Express. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha.
Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Beacon for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Beacon Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I have a confession. Isa akong busogera. Ama busogera. Alam nyo ba yon? Kaming mga busogera, on the lookout lagi sa kakainin na pasok sa budget at sakto sa tiyan. So, calling all busogeros and busogeras, ang dami na nating choices sa McDo. We have McSavers Sulit Busog Meals. 99 na lang for complete meals all day long. In all McDo stores nationwide. For breakfast, may cheesy egg disal and longganisa meals. For lunch and dinner, may cheeseburger meal in all day long. May crispy chicken fillet a la king, mushroom pepper steak, and chicken McDo meals. Oo, meals, not just a la carte. So, head to your nearest McDo to order McSavers Sulit Busog Meal. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:42 nin pagkaaga. Hindi po sa DCGB. Pamahaw po kita kimakdo. Ikinaugma po kang Peruvian government na daing nagadan sa nangyaring 7.2 na magnitude na linog sa indang lugar kanakaaging aldaw. Base po sa pahayag ni Peru Prime Minister Gustavo Adriansen, naglulunga sa preliminary reports na warang nagadaan asin wara man na napabareta na natambunan o nawawara kasunod kan makusog na linog. Siring man igwanin 8 na lugadan, 5 sa inda dinara sa ospital asin padago sa nagpaparahay
mantang ang tulong natatada. Nagsapar sa nanin mga minor injuries asin nataunan in first aid. Sinabi pa na ang 5 nalugadan asin pigbubulong sa ospital nasa Aika Region kan Peru. Padagos man na nakatutok ang gobyerno sa naging impact kang linog sa infrastruktura kung sa inariparo. Ang edipisyo asin tinampong nagkakabaratak asin may mga medyo nagaba. Business News. Business News. Mga tugang nakatalaan po na aprobaran kan Department of Agriculture ang importasyon kan 200,000 metriko tonelada nin asukar sa masunod na taon. Initanganing masiguro na daay magkulang ang asukar mantang nagahalat ang nasyon sa milling season. Sigon kay DA Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na dapat Setyembre may arrival at least 200,000 metric tons na refined sugar, tanganing maipnuan ang gap bago ang harvest asin refining kaini. Sinabi ni Sugar Regulatory Authority SRA Administrator Paul Ascona na ang pigasabi ng Secretary Laurel iyon lugar, iyon sugar order number 2 na nagpapalangkaw sa presyo kan para uma sa establing presyo na 2,700 sagkod 2,800 kada sako nin raw sugar asin mamantinir nin retail refined sugar sa kantidad na 73 pesos sagkod 100 pesos ang kada kilo. Pahayag ni Ascona na matelipon sinda kan DA official para tukaron ang plano na mag-importa nin asukar mientras na ang Sugar Regulatory Group Unified o Unifed dainin pagkontra sa nasabing plano. Ang group na Unifed day po nagkontra sa nasabing plano. Duwang kita mga tugang kay News Director Mar de la Cruz para po sa sa Bareta Pangsalud. Good morning, Paring Mar. Morning, BP. Saro sa 8 katawo, nabubuhay ngo niya na may obesity sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaban. Sigon sa World Health Organization o WHO, delikado ni dahil nakaka-apekto ang obesity o sobrang katabaan sa lawas, partikular na ang puso, ang katoyo atay, ang baga o kidney, asin ang mga kasukasuan siringman ang reproductive system. Abiso ka mga eksperto na magkonsulta sa doktor para maiwasan ang pagiging obese. Health News from Newsbase, Mardela, kay inyo ba? Alright, sige daw. Thank you, Paring Mars, sa mga baretang yan. Sandali lang po i-contact niya to ang pag-asa sa magiging kamugtakan kampanahon. Ngunyan pong aldaw nin Lunes. It's sa 1 kang Hulyo. Ramunta daw ang sitwasyon. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On air ka na po para sa latest forecast. Ngunyan pong aldaw ni Lunes. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na Lunes, nakaka-apekto ang easterly sa eastern sections kang Luzon at Visayas. Sa maghapon ng Kabikulan nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan at sinigwaman ng tsansa ng mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat pagdagultol lalo na sa bandang hapon o sa banggi. Maluya sakot sa moderatong duros na alis sa sirangan sakot sa timog sirangan ano matayan na may banayad sakot sa moderatong pag-alon kan kadagatan. Tinatay ang buhat kan temperatura 24 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 din aga, masunod pa dyan alas 6:16 din hapon. Kaliligi sa Dios di Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa report mula po dyan sa Pag-asa. Mga tugang sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Shara Liron, Jenny Balyaran, asin po ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB
Express. News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Kayo po'y nakikinig kay Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Download na! Mga tugang dumampo kita sa McDo taon-taon. Bukas na gayon? Ano? Bukas na gayon, Jing, aray. Ama Bosogera. Tonto, Jing. I-live ko daw ito, Jing. I-live ko na ito. Ama Boso. Live dapat ito. Ama. Sana dahil ko mag-iulok. Ama Bosogera. Para-practice ko na mag-apo nito. Hello! Iga pa ako dyan kasarap ka sa dyan tao no? May sarap pa ako? Para na? Iga pa akong between 8 and 9? Iga pa? Igwa? Pasabuton mo ako Igwa? Okay, igwa eh. Between 8 and 9, tama? Igwa? Yan.
ta. Pasiguro sa ta. Ang pagkakantaan mo pinakamapagaan na parte. Grabe. Hoy, sandali lang. Salbatan. Ang pagkakantaan mapagalon sa McDo. Maresibay ganda tumatibig ang minakanta na Ama Bosogera. La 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 la. Ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaonin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maging mogmang atay kay puan nasabayan po ng proteksyong liver aid. Ang liver aid silimarin capsule. Yan mga tugang na liver aid silimarin capsule para salud sa proteksyon ng atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya aligta. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. So daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom mo day. Mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po kamong mga nagdadanggog dyan, kamot tabi na mga nag-antabay dyan ng mga pig-apod na mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Yan ang pigasabi, tabi, protehiran ang atay. Bato-bato sa langit, ang tamaan, wag magagali. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Baretang Meet. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Aramon tadaw po. Sarong barangay official sagad sa to lang ang pagiging pikon. Nag-coach da sa basketball. Pag madali ng madaog, dahil patapos ang kawat, pipa oroli na ang amay ang mga player. Kikarigo sin dirty finger ang referee. Salbatan. Grabe man. Yan ako ta nagparo kaburong hagon man. Kaburong hagon. Joshua Bino. Good morning. Joshua May. Maray na aga. Oha. Maray na aga. Pil mo naman talaga. Ano? Ha? Pil mo naman talaga. Iyo naman sana. Ako selling gayon na yan. Pero selling ko, pwede ka man gari magkuhan gayon, kay magtaga, alam nga, kung pato o ka perme, magtaga pa wala ka man paminsan. Tinda. At talaga, dahil mo kaya, no? Opo. Pero kung may chance, natry mo i-try. Ayoko. Ayaw mo talaga. Opo. Tunay talagang naramdaman mo, no? Mahirap na ang nakakasakit ka ng iba. Oo nga. Mahirap na pag lumagatob ang iyong likod. Mahirap mabanggurang. Lumagatob pala eh. Totoo yan. Dapat araw kita kaya. Madami dapat na pwede ka sana eh. Kaya ako may nakikita akong pwede eh. Oo. Pero talagang kita ko ang iyong pagiging loyal. Diba? Opo. Kitang-kita eh. Okay. Sige. Sana day ka masakbahan kimaraot ng espiritu. Ano nangyari? Oha. Oh. Sisay daw ini. Nasarong barangay opisyal. Tagad sa tuklang. Ang pagiging pikon. Grabe man. Ata na. Aha. Nagkuro-coach sa basketball. Pag madali na daang madaog. Dahil patapos ang kawat. Pipa oruli ng amay at mga player. Tapos? Ang problema,
Kikarigos, nin dirty finger, ang mga referee. Ay bako maray. Dahil siya mag-utro, dapat kaniban yan. Ata na, Dapat kaniban yan. Magparurindra sa araw ka na bagay. kaburo nga, Di ba? Mm. ba't hindi ka ngaya pa di? Mm. Pasimuno kan pasuruhay, imbis maglibang-libang. Aha. Kawasa ngaya magparakuro coach. Ang problema, bako ka man palan, good sport. Pikon palan. Pikon. Dapat ka na pag-pen round yan. Ata, Oho. pag kuno, medyo tagilid na ang tindog kantin. Mm. Minainit ang payo ni Padi. Oo. Pag daida ka ini na kursunodahan ang apod kan referee. Mm. Iaragda na pauli ang mga player. Maski igwapang oras magkawat. Yan kaya aktuasyon niya, pango yan, pang ano yun eh, pang magbako sa professional. Correct. Pang remate, dapat sa iya, dumuman sa West Philippine Sea. Pag binumba kang water cannon, Siyang dumipinsa. Diba? Mm. ang problema, nawawara sa tamang hero si Padi. Aha. Minahampang sa referee. Oh. Uni ka ngaya, dirty finger, kanduang kamot. Mm. Pati may ka ngaya, boss. Mm. Dulo palugod. Ah. Tigpa para urulokan kan mga nagmimiron. Oh. Para ngaya basketball, mawara sa wisyo. Iyo baga. Buda. May sa ano man na bagay, Joshua, may dadadaog, may nanggagana. Correct. Di ba? Ano man na bagay, may nadadaog, may nanggagana. Correct. Yes, di ba? Mm. Paano pa ngaya? Mm. Kung ribok sa barangay, na dahil mo makursunodahan. Iyo baga. Iyo baga. Paano re-resolderan kan dirty finger mo? Ang dako lang problema. Pangyayari man kay bossing na. Then magini ba mga ibang gimmick sa barangay bako na basketball iba naman? Ano na sana? Ko naman oning ano ini volleyball. Correct. Na lalaki, panlalaki. Correct. Kung bako ibang kawat naman. Agawa ng asawa. Ano, so bako iba, perminas na basket mo na haralipot kita. Agawa ng asawa. Ano? Agawa ng asawa. Ay, anda ko lang matitigbas ka. Natasunta kang sarawayo. Anda ko lang matitigbas kaan. Pero iba naman ngaya, libaw ngaya, ano yan. Pagdaog, ko tulos. Tapos na, ano yan, may kadaogan. Di ba? Sarawayon man na. Di na pagpentra ko niyan. Ibawal na yan. Iba na yan dyan. Ang team niya rin na pagpentraon. Kung bako siyang coach, pwede. Di ba? Pwede, di ba? Maraming si player. Oo, dapat arog kang kota. Dapat maigpit ang committee ba? Kan basketball. Di ba? Okay. Oha. That's why. Mga sarawayo na. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Huwag pong gagayahin ang mga ganong bagay. Hindi maganda na aktuasyon. Tama bang Tagalog na hindi magandang aktuasyon? Bago po maray. Bueno, alas 7 na. Thank you. Mabalik po ako mga tugang, 7:30. Abangan, ang sa tuyang follow-up report, may kinaraman tabi sa mga aligadong sinaniban. Diyan tabi sa 3rd District, Canalbay. Baka text ko na sa barangay official, baka lamang makauron ta maski anong gibonin do kaan, maski sa mo darahon, tapikon, warang maray na mangyayari. Tama, tabi. Councilor Mila, ikanan tunay, eksakton sa imong sinabi. Diba? O dyan tawid taon, himay-himayon ta ito na aligadong sanib dyan sa 3rd District, Canalbay. Uyog-uyogon mo ito, Chief Premier. Sarong akida, luminokso sa bintana, kaloy humugpa. So sabi ni Jimmy, sa report ni Jimmy, so aki, mga tugang, luminokso sa bintana na aligadong nasaniban, kahaloy maghugpa.
Kumbaga, so slow motion, di ba? Slow motion siya. Tapos, mga tugang, ang pinunan data sana, ang pinunan sana databi, kan Martes, nagdarakop kita lapang. Kuyog-kuyog naman. Nagdarakop da kita lapang. Martes, nagdakop rin talapang. Miyerkules, nagpuo na sa atake na may mga pinagsasaraniban. 16, 13, 14 years old na mga aki. Nagkaapat hanggang 5 mga aki daw. Nangyari, ano? Adi? Oh, di ba? Magtotoo na, himay-himay yun. Tamo na mahanap daw kita ki exorcist. Wala iba pang mga istorya sa programa nga napot sa DCGB. In interview yung taon ang Smoke Free Committee. Nagmiriting kan sa rungal daw. Anligas pa palang Kuya Chip Ramer. Ikaw na palang ki vape is anti-smoking and vape ordinance. Revise pala niya na di. Kada kung nahiling nyo na nagbe-vape sa tinampo, yan pala, pwede ka mong dakupon pag ka mo nagsup-sup, asi nagbuganin aso, hali sa vape. Yan ganito, hanapon ta so boss dyan. Interview ta daw kung ano ang magiging sistema naman kanta. Bigla naman nabuhay, mga tugang so sa smoke free. Aram ang problema ta paminsan ang consistency. Bako kita consistent pag nagsusunod sa nag-implementar ki mga ordinansa. Kaya ang mga tao nagiging abusado sa pagsunod mga tugang sa mga ordinansa na dapat sunod. I mean, ano yan, nagiging inconsistent man sa pagsunod kang ordinansa. Salamat. Goodbye. GB us all. God bless us all. All-day Busugeras, Vice Ganda, and by night. Magbusugera, mag-savers ulit. Busog nyo all day, 99 na lang. All day, daming choices. I'm magbusugera. For breakfast, lunch, and dinner.